Çalışmaya başladık. Sağ ol, sağ ol. Demir olunca böyle bir sıkıntı oluyor işte. Kornamız yok. Kınımamız yok. Camımızda demir var. Makinenin kovası da hiç iyi değil. Hem küçük hem dar. Uzun değil. Arkadaşlar.
Normalde ben bugün yatıyordum da çalışıyorum bugün. Öğleden sonra. Loderci abi onu söylüyor. Hani sen yatıyordun diyor. Yani yatıyordum bitti, şimdi çalışıyoruz.